Zitelli. Salute! Ai qualchì dumanda nant'à u tetanu? Eiu è Sciuccò ti rispundimu. Sciuccò ti face vede chì u tetanu hè una malatia chì impedisce i musculi di dilenassi. Va bè, o Sciuccò. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. U tetanu hè datu da sta piccula batteria, campa in a terra, a fanga è a polvera. S'è n'avemu una piaga, a batteria pò entre in a persona per sta ferita. È quì si mette à pruduce un velenu. Stu velenu viaghja sinu à u cerbellu. Di regula, hè u cerbellu chì dice à i musculi di cuntrattassi o di dilenassi. Ma u velenu blocca i messaghji chì dicenu à i musculi di dilenassi. Tandu fermanu à grancaddi. U collu hè a faccia prima. Simu aggrancati è hè difficiule à apre a bocca è à inghjotte. Dopu, u velenu pò bluccà i musculi chì ghjovanu à respirà è à fà batte u core. Per furtuna, ci hè un vaccinu contr'à u tetanu. Sta malatia hè assai, assai scarsa, ma per esse prutetti bè, ci tocca qualchì volta à riceve un vaccinu da chjuchi. È dopu, tutti i 10 anni, per tutta a vita. S'è no ci ferimu cù un ogettu ruttu, sopratuttu ghjuchendu in a terra, ci vole à lavà a piaga cù acqua è savone è disinfittalla. S'è no simu in ritardu per i vaccini, andemu in u duttore. Oh! Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ellu hè, u tetanu. Wow!